Reverend Doctor Hpan Lawm San Swu kaw na, kahpyi ya na matu, sara kaba hpe e, mungga plen ntsa de e, tsaw shaga ai. Makau amyu sha ni yawng chyeju hkam la lu u ga. Ndai magam bungli a marang e anhte Karai Kasang hpe grau nna, Shakawn Kungdawn chye amyu kanang hku na Karai Kasang chye nang ya ri, ngu nna, anhte hpe shakawn shagrau lu na matu, nsoi nsa bang ya ai, hkye la Madu Yesu Hkristu mying ningtang hta, ndai lamang hpe shawng nnan lawm da ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Masum lang na, amyu sha ni a shakawn hkungga lamang hpe e, anhte ni hpawng hpawng ai hku na mung rai, hkap tau hkalum ai hku na mung rai, hkalum ga tsun ai na matu hkungga tsawra ai, anhte ndai hpe woi awn galaw nga ai, Wunpawng awng ai hpe hkungga let, dina ntsa de majin dat ai gaw, chyeju kaba sai. Shawng nnan e, anhte hpe e, ndai lamang hpe woi awn na matu, anhte hpe e, shingran jaw ai Karai Kasang hpe shawng nna chyeju dum nngai. Dai hta sha n-ga, anhte KBC kaw na ningbaw hte ndai kaw du sa ai uhpung uhpawng shagu na, makam sham hpung shagu na, anhte a sara ni yawng hpe mung chyeju dum ga ai. Anhte ndai myu sha ni shakawn hkungga, ndai lang gaw masum lang rai sai. Langai lang ngu na, anhte 2017 ning hta grai yak hkak ai aten hta anhte galaw lai wa ga ai. Dai aten hta shakawn na zawn re ai aten n re ai. Anhte gaw myit ru myit pu ai, hpyen majan ni nga ai, hpyen yen dabang ni law law nga lai wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe kabu gara let shakawn mu, yak hkak ai aten hta nga ai, anhte hpe ga sadi jaw ai. Nanhte lahkawng masum myit hkrum ai shara kaw e, nanhte hte rau nga na, nga Karai, dai na anhte hte rau nga sai re. Shi a hpu dik ai sai hte nang hte ngai hpe e mari la sai re. Dai manu dan ai Karai Kasang a sai hte maren nang hte ngai gaw ya manu dan ni rai ga, dai na manu dan ai ni Karai Kasang hpe anhte shakawn ai rai ga ai. Anhte shakawn nga gaw dai na langai mi Yesu langai sha re. Shi anhte a mada mara taw nga ai, dai na anhte hpe yu taw nga ai, dai na anhte a mahkawn nsen hpe shi madat mara taw nga ai. Dai majaw nang hte ngai, dai na na myit masin, na wenyi hte rau, dai Madu Yesu kaw e, dai na anhte hte rau shakawn na, shingni ni a ga si ni hte rau, shi hpang hte rau rai ga, ngu na, saw shaga dat ga ai. Yawng hpe grai chyeju dum sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.